Iban nèk-nèk geutanyoe, reuncik-reuncik tanyoe geujak lam peujuangan. Geupeubuet lam peujuangan tanyoe bèk meulanggi. Beuateueh garéh tajak. Beulagèe nèk teuh. Beulagèe reuncik-reuncik geutanyoe awai tapeubuet. Geutem rôh darah, geutem keureubeuen hareuta, geutem mandum-mandum geutem. Nyoe peureulèe beuna ileumèe Aceh Merdeka na ulèe. Lam até. Nyang keulimong tapeuék bendera nyang meutaneuh mirah bintang buleuen bak teungoh. Kheun makna bintang buleuen nyan lambang Islam. Wali watèe geupeugah bendera ureueng nyan geupeubuet keudroe. Wali watèe geupeugah bintang buleuen, wali watèe geupeugah bintang buleuen nyoe, bendera nyoe, nyoe cukôp gleh, geupakat bak ulama, geutanyong bak ulama dan geutanyong bak bansa Aceh. Maka tanyoe cinta terhadap bintang buleuen. Rindu, teukangen, tan miyueb mantai tapeuéh. Tapeulimbot droe deungon bintang buleuen rata jih. Karena pakon? Lambang Islam nyan, bintang buleuen. Makna itam na kheueh nyan darah syuhada. Makna putéh prang sabilillah. Peumeurdeka nanggroe watèe nyan ngon udép maté, maté syahid apabila gata udép mulia bak mata bansa. Mulia bak mata donya lôn jitée. Contoh lagèe Teungku Umar, contoh lagèe Cut Nyak Dhien, Cut Meutia, pahlawan-pahlawan Aceh. Apabila gata maté, syahid, beureumpok pahala syahid, beureumpok syahid. Idéh teumpat jannati Allah, syurga Allah. Karena pakon? Peukara uroe nyoe peukara agama, peukara nanggroe uroe nyoe peukara agama. Dan peukara bansa lom. Bèk kan peukara bansa, peukara keuluwarga teuh uroe nyoe. Tatem maté uroe nyoe ateueh keuluwarga, ateueh aneuk uroe nyoe, uroe nyoe maté syahid teuh cit. Bèk lé kan peukara agama, peukara bansa, peukara nanggroe. Nyoe nyang geupeubleuet lé wali, tateupeue. Makna mirah, bansa Aceh bansa nyang beuhe. Jitée lé kafé. Na nèk-nèk tanyoe. Reuncik-reuncik tanyoe, pahlawan-pahlawan tanyoe. Jitée Cut Nyak Dhien, Cut Meutia. Ithée Teungku Umar, kafé ithée, donya ithée. Nyoe tanyoe beuna. Tapeugah lom bak keulimong, bak keunam. Han tatem teurimong peurintah selain bak bansa droe, bansa Aceh. Hareuem bansa Aceh teurimong peurintah nyoe kon bak bansa droe geuh. Wali geubeutrang bak geutanyoe watèe nyan, geubeutrang bak ureueng Aceh Merdeka, geubeutrang bak bansa Aceh, bèk teurimong peurintah nyoe kon bak bansa droe. Hanjeuet na bendera merah putih bak rumoh bansa Aceh. Tapi uroe nyoe, soe horeumat, nyan pulang pike ngon Allah keudéh. Keureubeuen bansa Aceh. Geutong rumoh bansa Aceh, geukeureubeuen hareuta bansa Aceh untuk demi keu Aceh merdeka uroe nyoe. Tapi demi seukelompok, demi partai, silakan nyan pulang bak droe geuh ureueng partai nyan. Urusan droe ngon Allah tengok. Inni a'lamu ma la ta'lamun, jadi Allah lah nyang teupeue. Nyang bri huköm na bandum-bandum bak droe geuh Allah. Cuma lôn seukeudar lôn teupeue sagai peukara garéh karena lôn simpatisan terhadap Aceh Merdeka, karena lôn sidroe bansa Aceh. Hanjeuet na bendera merah putih rumoh beureukan. Cuma geupeugah pengkhianat. Akhé jih lagèe nyoe. Nyang keutujôh tapeugah keudroe di hubungan luwa neugara lagèe nyang taduek tapeugah. Uroe nyoe beuna tapeugah hubungan luwa. Lagèe wali geupeugah hubungan diplomatik luwa nanggroe juga dalam nanggroe. Geutanyoe uroe nyoe taseutôt, reuncik-reuncik geutanyoe mantong geupeubuet peujuangan, kadang-kadang hana geupeubuet geuduek. Karena sidroe geuh. Peureulèe geuh ngon rakan geuh, maka peureulèe geupeugah edan lam peujuangan lam seu jauh peukara buku Aceh Sumatera Merdeka, udép beusaré maté beusajan. Udép beusaré maté beusajan sikrek kafan saboh keurunda. Beusaban-saban geutanyoe bansa Aceh. Na dudoe droe neuka? Droe teuh keudroe uroe nyoe bansa Aceh hana dudoe droe lé. Barokon lôn uroe nyoe lôn jak bak rumoh droeneuh, reuncik droeneuh geupeulaku lôn lagèe aneuk droe geuh. Beutôi. Droeneuh jak bak lôn uroe nyoe geupeulaku lé reuncik lôn uroe nyoe lagèe aneuk droe geuh. Nyan ban. Droeneuh jak bak rumoh lôn, geupeulaku droeneuh reuncik lôn lagèe aneuk droe geuh. Lôn jak bak droeneuh, reuncik droeneuh geupeulaku lôn uroe nyoe lagèe aneuk droe geuh. Tapi nyoe ho ka. Maka peureulèe geutanyoe peusaboh até, peusaboh kheun, peusaboh pakat. Mungken lagèe kupeugah meunoe, ngon ié baba mungken uroe nyoe meurdehka Aceh hana meucéh ngon budi. Nyoe tanyoe peureulèe nyang mulia. Neupeusaboh droeneuh. Kaseb geutanyoe sisat, bèk sampoe sisat lé aneuk-aneuk geutanyoe, cucoe-cucoe geutanyoe singoh. Kaseb tanyoe rasa nyang mulia. Kaseb tanyoe nyang rasa dum dua. Kaseb lôn uroe nyoe hareuta keureubeuen, nyawöng-nyawöng lôn keureubeuen uroe nyoe demi nanggroe, demi agama, demi bansa. Lôn hana meudaleh. Walaupun lôn jipeugah meunoe jipeugah beudeh bagi ureueng-ureueng nyang peugah-peugah aju lôn pengkhianat. Karena lôn ka lôn peureuloh kantô lôn nyan. Ka lôn teut kantô lôn nyan. Ka lôn meupeutuh granat, maka lôn boh lom lah keulayi abu granat. Ya. Karena lôn sayang, bèk sampoe sisat lé. Bèk neuikot ata nyang hana göt. Kaseb ureueng nyan mantong. Bèk lé trok aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, penerus-penerus geutanyoe jiikot jalan hana göt. Beujiingat sejarah. Meuteubuka sejarah, bèk neutôb-tôb sejarah Aceh. Geutanyoe nanggroe teuh. Geutanyoe na nanggroe teuh. Geutanyoe nanggroe teuh. Islam pertama phon that di Aceh. Jawa nyoe meuhadeba na di Papua. Nyoe hana nek-nek geutanyoe. Brunei Darussalam fotokopi cok Aceh. Dari masa nek Iskandar Muda nyoe. Alasi. Sampai trok u Patani. Hah? Sampai trok u Patani. Cok, fotokopi cok, ipuwoe Darussalam kiban, Brunei Darussalam kiban mewah na. Nyang fotokopi Aceh nyang mulia. Bèk neubeuh-beuh. Sejarah Aceh bèk neubeuh-beuh. Neupeugah lagèe na. Hana jak apoh neuh. Peue jak apoh neuh. Memang ata na uroe nyoe kenyataan. Apabila tanyoe sidroe rakyat, bangsa rakyat Indonesia uroe nyoe jipeulaku tanyoe selaku rakyat nyang seubeuna jih. Tapi hana jipeulaku tanyoe, jianggap tanyoe binatang. Jianggap tanyoe ureueng laén, kon bangsa jih, kon syedara jih. Bukti dan kenyataan uroe nyoe. Nyang ka lheueh neurasa masa konflik, bèk tapeugah thôn 20, bèk tapeugah masa DOM. Bèk lé. Bèk lé rasa lé aneuk-aneuk tanyoe, bèk lé rasa lé cucoe-cucoe tanyoe. Kaseb bèk tanyoe, tanyoe beutheun uroe nyoe demi aneuk tanyoe, demi cucoe tanyoe tanyoe. Tanggong jaweueb tanyoe kon tanggong jaweueb peukara keuluwargamu, anakmu, istrimu dari api neuraka, kon rumoh droen mantong neutanggong jaweueb maksiat. Ikeue mata neuh. Peulakuan terhadap dan keuji ureueng di depan mata neuh, neuiet. Ureueng Islam droeneuh, ureueng Aceh droeneuh. Nyoe payah. Nabi lagèe nyang geupeubuet musoh, beungèh keu musoh. Beungèh keu ureueng nyang poh, nyang peuhanco agama. Geuyue prang nyan. Peumimpin nyang zalim, surat Al-Baqarah geupeugah geuyue prang nyan, apabila jih hana sadar geuyue prang. Neubeuet keu panyang-panyang nyang mulia. Bèk neutôb Al-Quran. Bèk neutôb kitab. Neubuka, neucok, isi dalam Al-Quran nyan neupeuteubiet. Keubeunaran nyan bèk neusom-som. Kareuna tanyoe maté mandum cit. Udép lam donya seumeuntara siat, hana kekal dan hana abadi dunia. Nyang abadi kekal dan seulama jih akhirat teungoh. Göt nyang mulia, teurimong gaséh, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Kareuna lôn sidroe manusia biasa. Nyoe keuneuk ureueng tuha, pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat buet lôn hana salah, hana bak awai na bak dudoe, dan juga dudoe lôn hana bak awai na bak dudoe. Teurimong gaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nyang mulia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, teurimong gaséh Abu Granat. Ha. Nyoe neulanjut ju Aceh Bersama. Udah lanjut lom, mangka tapeugah-peugah haba ju cit kan. Cit nyang seusunggoh jih, cit nyan neuduek droe di geutanyoe bansa Aceh kan. Geutanyoe mangka jih geupeunan geutanyoe bansa mulia kan, bansa teuleubeh ateueh ureueng donya. Memang leubeh dari segi apapun. Uroe nyoe geutanyoe, meunyoe bak lôn sikali lôn peugah, lôn hareuem lôn seumah Pancasila nyan. Meunyoe bak lôn, karena berdasarkan Undang-Undang 1945 nyan, ateueh cetakan Hindia Belanda nyang atô struktur negara awaknyan. Sedangkan geutanyoe Aceh Merdeka nyoe harga maté, karena Undang-Undang Dasar Aceh Merdeka hana leukang agama. Nyan, ateueh nan huköm Al-Quran, kias dan ijma ulama. Maka jih lôn peugah meunyoe tingkat Pancasila nyan meunyoe bak lôn sampoe uroe nyoe mantong hareuem, hai kab siku ngon lôn. Nyan, ilôn meunan prinsip lôn. Dalam that ka geupeurunoe lé ureueng chik teuh nah. Dalam that-that ka tateupeue ideologi nyan bahwa geutanyoe bansa Aceh, soe geutanyoe bansa Aceh. Tapi takalon keuhidupan dan peradaban bansa Aceh uroe nyoe, malée di uroe nyoe. Kuramil. Malée di uroe nyoe, Bang Mun. Seolah-olah geutanyoe hana lé beda ngon awak luwa Aceh. Syahidan ni balai boya ni, Mun. Meunyoe udép beumulia, meunyoe maté beusyahid. Beutôi. Pat Sultan Iskandar Muda sampai geutipék bak tembok, pat di Merhum ataupun di Banda Aceh kan. Udép beusari, maté syahid. Nyan ban geutipék, nyan ban geuwasiet keu aneuk bansa bak tipék beuton geupeudeuh. Cuma uroe nyoe geutanyoe generasi bansa hana taturi droe teuh lé, hana tatusoe droe teuh lé, soe nan droe teuh, soe geutanyoe hana lé tatusoe. Maka uroe nyoe geutanyoe hana iboh yum lé gob, kareuna pakon? Han tatueng mulia ka tajak cok meunalée. jih hana iboh yum lé geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe. Aci kheueh bansa Aceh uroe nyoe berpegangan, berprinsip, berpendirian, beuteugah teuntang Undang-Undang Dasar droe geuh Aceh Merdeka nyoe, nyoe lôn rasa sangat diboh yum dihargai lé gob. Pakon beurakan geupeugah nanggroe Aceh adalah menjadi contoh teuladan kepada daerah-daerah laén nyang na di Republik Indonesia. Tapi uroe nyoe pat? Pat ata nyan? Pat beda uroe nyoe ureuëng Aceh ngon ureuëng luwa Aceh? Meunyoe beurakan goyang-goyang pakai pakaian ini itu, pat takalon di luwa Medan segala macam. Uroe nyoe nyang mulia, teumpat lonte online ka na di Aceh. Nyan tapeugah uroe nyoe nanggroe Aceh nanggroe mulia, nanggroe teuleubeh, bansa mulia. Maka jih hana iboh yum. Meunyoe beurakan, ujong donya jeuet tajak tapeugah nan droe teuh mantong Aceh, itikui jak rot keue teuh, beumeutuwah lôn peugah. Tapi deungon uroe nyoe nyang ka geupeuhah aéb lé ureuëng geutanyoe Aceh, kiban iboh yum geutanyoe lé awak luwa nyoe? Hana lé iboh yum. Nyoe aéb nanggroe teungoh teuhah. Nyan aéb nanggroe uroe nyoe di Seureumbie Meukah. Hana di daerah laén malam-malam 1 Muharram dipeugét keulakuan lagée meunan seulaén di bumoe Aceh. Na malée teuh. Nyang jiteupeue bahwa di nanggroe Aceh nyoe, nyang jiteupeue bahwa bansa Aceh nyoe adalah ureuëng peu-Islam ureuëng laén. Ulama ithée lé kafé di bumoe Aceh. Tapi uroe nyoe nyang peureulée nilai-nilai Islam soe dari pat? Karena lôn peugah ureuëng-ureuëng nyang ka duek bak pintoe peunguasa nyan nyang kheueh menjadi hambatan kepada ureuëng-ureuëng Aceh laén. Jroh Aceh Bersama, terima kasih. Kan kalam ci rakan-rakan laén ju, neupeugah-peugah haba ju. Nan peuteubiet ju uneuk-uneuk jih, hana meudaleh jih, tapeuteubiet. Teungku Kuramin, neulanjut ju. Tanya i. Ambo. Hék di meulabu-labu, di-eu, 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 di-eu. Ka rhot lom bak sot. Nah, jadi keusimpulan jih, lôn tanyong bak Abu Granat, kiban cara saboh sidom nyoe, bubek lé muwoe, bubek lé rhot bak sot. Kiban cara, ho rhot cara, si wie uneun si tupông meudum untuk saat nyoe. Saat nyoe beuh. Saat nyoe, tupông meudum-meudum sangat luar biasa nyoe. Ka licén ka tupông nyoe. Kiban cara Abu Granat untuk saboh sidom nyoe beutrok bak tujuan nyoe jeuet neusampaikan siat. Kiban cara saboh sidom nyoe lam pingan lam tupông beujeuet ijak beulheueh. Ha, nyan salah pertanyaan lôn. Nyoe dalam Teungku Abu Granat, nyoe dalam that bahasa. Assalamualaikum, neutulông jaweueb siat. Neubi peumahaman. Ya. Jeuet Abu Granat neujaweueb ju ka pertanyaan geulempar bak droeneuh. Meunasih. Göt, göt. Jadi meunoe mantong nyoe bak lôn langsung mantong. Jadi peukara uroe nyoe nyang tateupeue uroe nyoe, nyan mandum-mandum meunurot keuimanan dalam garéh peujuangan nyang ka lheueh geupeugah lé Wali. Nyoe uroe nyoe mandum-mandum bak droe, bak droe teuh bansa Aceh nyan ka tateupeue meunoe. Mandum-mandum ka tateupeue. Tapi pakon keunan, keunan jalan nyang ka lheueh peuleumah? Pakon han jalan nyan nyang tacok nyang beutôi? Seudangkan nyoe uroe nyoe mandum-mandum geuteupeue. Pakon geugilée? Nyan hana peue hireuen lé nyang mulia, langsong mantong. Donya pih asoe donya ka lagée nyoe, donya pih ka lagée nyoe. Lahé kheueh geupeugah. Maka uroe nyoe mandum-mandum ka trok nyang geupeugah lam Al-Qur'an. Nyan hana peue hireuen lé, ka koh tapeugah uroe nyan. Kheun peumimpin nyang zalim nyang keu nyoe ka trok, kheun kheueh peungikut-peungikut nyang zalim nyang keu nyoe ka trok. Kheun peukara maté syahid, tapeugah, nyoe ureuëng-ureuëng teupiléh, maka Allah geupeugah syeuruga ngon nuraka. Bagi ureuëng jak rot nyan, jak aju, nyoe ka lôn peugah meunan. Bagi jak rot blah noe, jak aju. Nyan teuh neupiléh, dua boh nyoe teuh neupiléh, peue nuraka neupiléh, peue syeuruga. Karena peujuangan nyang geupeugét lé wali uroe nyoe, nyoe geupakat ulama-ulama kon ulama meunan-meunan nyang mulia. Geupeuputôh huköm nyoe beutanggong jaweueb, walaupun gobnyan ka hana lé geuh, ka wafeuet geuh, ka meuninggai geuh, teutap meutanggong jaweueb ngon Allah teungoh. Karena nyoe peukara agama, peukara keureubeuen bansa Aceh, uroe nyoe geupeubuet ideologi nyang ka lheueh geupeugah lé ureueng chik geutanyoe. Salah? Hana salah. Beutôi. Saban-saban uroe nyoe takalon, saban-saban uroe nyoe tarasa. Maka uroe nyoe pulang bak keuimanan geutanyoe, pulang bak keuyakinan geutanyoe, pulang mandum-mandum bak geutanyoe. Rot blah teuh peue rot blah wie, jak ju rot blah wie. Nyan pulang mandum-mandum bak Allah. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Jadi Allah lah nyang leubeh geuteupeue. Maka uroe nyoe tateupeue, tasadari droe teuh, rot blah uneuen tajak. Nyan ka tateupeue uroe nyoe salah. Ngon ro darah bansa Aceh uroe nyoe. Ngon keureubeuen hareuta bansa Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe hana hak lé ulôn. Hana hak lé lôn. Hak pulang bak bansa Aceh. Ka abéh tugaih lôn meuseue apabila nanggroe uroe nyoe ka damé, geupeugah damé, jok pulang di bak bansa Aceh. Ata jih nyoe kon untuk kepentingan keudroe sagai. Nyan silakan mantong hana meudaleh. Tanggong jaweueb teungoh ureueng nyang ka keureubeuen. Peumimpin bèk lé kan peumimpin beugara, peumimpin nanggroe, peumimpin uroe nyoe, peumimpin rumoh tangga mantong meutanggong jaweueb ateueh tanyoe. Uroe nyoe inong tanyoe salah, aneuk tanyoe salah, tanggong jaweueb tanyoe. Pulom teuk peumimpin beugara bansa Aceh, beugara nanggroe, beugara agama lôn peugah. Nyan pulang miké bak Allah teungoh keudeh. Nyan memang janji Allah, nyan kon janji manusia. Kon geutuléh, kon geupeugét, kon tapeugét lé tanyoe nyan alif ba, a, ba, ta, sa, nyan kon tanyoe peugét nyan. Maka uroe nyoe peutasadari droe teuh. Tanyoe ureueng Islam, tanyoe ureueng Aceh. Geupeulahé geutanyoe lagèe nyang geupeulahé lé ureueng chik tanyoe jih segala macam. Sikureueng buleuen lahé lam bumoe ka geuazan geutanyoe. Tapi azan nyan uroe nyoe hana lé lam punyueng geutanyoe. Ci neukalon keudroe nyang mulia, ci neurasa keudroe, teumasuk uroe nyoe keuegoisan. Lôn uroe nyoe neupeugah haba, lôn harôh beutôi droe. Nyan sabe-sabe ngon teungoh watèe neuduek. Hana meuakui keusalahan droe, teutap droe beutôi. Bah lôn bèk lagèe nyan, maka beuh ata-ata nyan. Tanyoe umat Nabi Muhammad harôh na keujujuran, tanyoe hanjeuet seumulet. Apabila seumulet, kon umat Nabi. Nyan mantong neumat uroe nyoe mantong kaseb, binasa. Binasa iman, binasa apapun, teutap nyan nuraka nyang jeulaih. Nyoe peukara ru darah bansa Aceh. Nyoe peukara keureubeuen bansa Aceh. Ho ka neuba, na aba keudeh na payah. Peue droeneuh uroe nyoe tuha? Ha? Nyan ban uroe nyoe payah tapeugah. Neupeugah meunoe, neupeubuet meudeh keureubeuen bansa Aceh uroe nyoe soe tanggong jaweueb? Nyoe payah geusadari. Na sadar, nyan hana peue hireuen lé nyang mulia. Bèk roh geutanyoe peungikut-peungikut nyang zalim. Nyoe akan lahé panji-panji itam singoh. Akan lahé bintik-bintik dan peungikut-peungikut Dajjal, akan lahé peungikut-peungikut Imam Mahdi. Donya ka akhé. Tanyoe umat nyang paleng terakhir. Nabi teuh tanyoe Nabi Muhammad, nabi nyang paleng terakhir. Dan umat pih umat nyang lucut that ka tanyoe. Oh. Umat Nabi Muhammad nyang paleng lucut that ka. Bibit ôk teuk tinggai. Bibit tieng ka, bibit kutée tinggai teuk. Uroe nyoe ka habéh mandum tarasa uroe nyoe, peukara donya uroe nyoe ka habéh tarasa mandum. Peue nyang geupeugah lam Al-Quran uroe nyoe ka trok, peue nyang geusampaikan lé almarhum uroe nyoe lé Abu Tumin sidroe ulama nyang blah deh, uroe nyoe ka trok. Maka uroe nyoe perbaiki uroe nyoe untuk keimanan tanyoe dalam até, selaku tanyoe umat Nabi Muhammad, beutôi-beutôi tanyoe selaku umat Nabi Muhammad, meutakui droe teuh. Bersihkan até, peugleh até, jalankan tugaih nyang ka geupeugah lé nèk tanyoe, nyang ka geupeugah lé indatu tanyoe, nyang ka geupeugah lé wali Gusti Hasan Muhammad di Tiro, jalankan adalah perjuangan nyoe adalah perjuangan suci. Nyan peumutôh huköm ulama. Wali nanggroe uroe nyoe nyan teumasok ulama. Nyoe dan nyan hana gét uroe nyoe mungken hana taceukeuk-ceukeuk bak babah. Apabila brok, teutap brok bak babah tanyoe. Contoh tapeugah, soe peugah uroe nyoe Teungku Dullah Syafi'i uroe nyoe brok geupeubuet peujuangan? Hana. Nyoe lahé mantong. Lahé mantong seulalu tapeugah gét beliau. Doa sabe tabi Fatihah. Soe peugah uroe nyoe Ishak Daud uroe nyoe hana gét, teutap gét. Maka tapeureulée uroe nyoe tapeulahé droe teuh uroe nyoe beugét. Tameuakui droe teuh uroe nyoe bahwa tanyoe ureuëng Aceh, bahwa tanyoe ureuëng Islam, bahwa tanyoe beutôi-beutôi tanyoe maté singoh, tamudeb pasti maté. Tapi bék sampoe salah jalan. Nyoe bak lôn sagai, leubeh nyang kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, terima kasih Abu Granat. Ya, talanjutkan ju bak nyang pat, Teungku Tony. Silakan, Teungku Tony. Nyang meukalam bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Mang Abu Granat geupeugah tanyoe teungeut-teungeut jaga, jaga lam teungeut. Lôn tanyoe lam lumpoe lôn deungoe Abu Granat peugah apa memang ibeudôh bulée, ibeudôh badan ibeudôh bulée. Memang lagée nyan, cuman nyang uroe nyoe nyang taneuk peugét, peue teuma nyang taneuk peugét nyoe. Untuk taneuk bicara, peue teuma nyang tabicara selain kalimah-kalimah nyang aulia. Cuman na program dan na saran. Tameusatu nyoe peue hanya dengan ucapan atau harus beusapeusapat droe? Nyan hinan. Meunyoe sebagai peumimpin, takalon tanyoe sebagai peumimpin ka beutôi sebagai peumimpin. Tapi untuk tapimpin, droe dilée tuha tameurunoe iéleumé pimpinan, bui dalam, bui luwa. Lôn setuju that dan hana leupah takomen meunyoe memang ka beutôi lagée nyang ka lheueh geupeugah lé Teungku Granat di ateueh. Abu Granat di ateueh, ya. Salam sejahtera mandum, izin mandum-mandum geutanyoe untuk tapeurbarui droe lah. Ya, meunan untuk mukadimah lé, nyang na perbincangan baru bertanggung jawab. Terima kasih. Lôn ulang lom beu, Yang Mulia. Lôn ulang lom beu. Jadi tapeugah uroe nyoe peukara peumimpin uroe nyoe. Lahé peumimpin uroe nyoe, lahé nyang jeuet kuasai uroe nyoe peukara parlemen, tapeugah peukara gubernur, peukara bupati, peukara dewan. Gubernur, peukara bupati, peukara dewan. Gubernur, peukara bupati, peukara dewan. Peujuangan soe po, Yang Mulia? Peujuangan soe po, Yang Mulia, payah lôn tanyoe. Peujuangan bansa Aceh. Geutanyoe ureuëng peujuangan uroe nyoe hana hak lé geutanyoe. Jeuet gata duek inan keu peumimpin, keu dewan, keu gubernur, keu bupati, silakan, hana meudaleh. Tapi beuna ingat, lahé uroe nyoe ureuëng-ureuëng droeneuh duek uroe nyoe bak dewan, bupati, mandum-mandum uroe nyoe gubernur na peujuangan bansa Aceh. Tapi uroe nyoe payah neuteumiké keu kamoe lé bansa Aceh. Payah neuteumiké keu kamoe rakyat. Karena droeneuh lahé daripada rakyat. Karena droeneuh lahé daripada bansa Aceh. Karena droeneuh lahé dari perjuangan bansa Aceh dan ulama-ulama Aceh. Droeneuh hana hak lé tugaih peukara nyan, tapi jeuet droeneuh duek inan, tapi neukalon kamoe bak bansa Aceh. Droeneuh ka sép meugaji. Tapi na sayang nanggroe nyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe, aneuëk muda geutanyoe, uroe nyoe jak mita raseuki, ureuëng chik geutanyoe jak mita raseuki ho luwa nanggroe, geujak u Malaysia. Jak mita raseuki geubi bu aneuëk, geutinggai aneuëk, geutinggai peurumoh. Keureubeuen aneuëk geuh, keureubeuen meuninggai peurumoh geuh. Nyang ban seudeh, han geuteumé woe, han geuteumé kubu. Cukôp jai péng 70 persen baroesa. Aceh BO sagai, hasil bumi jih luar biasa. Neujak ék Medan mantong jeuneuk jalan tol mantong, nyang kitaran nyan kitaran mantong jeuneuk jalan tol ék na luwa. Nyoe Aceh nyoe BO sagai, tapi hasil bumi jih luar biasa. Pakon Aceh uroe nyoe hai peugét? Pakon Aceh uroe nyoe hai maju, hai peumaju? Nyoe bah Indonesia pih harôh jiakui uroe nyoe bahwa beutôi negara tanyoe Indonesia negara tanyoe, tapi kon tanyoe nyang mat, kon Indonesia nyang mat. Bendera sagai merah putih, tapi nyang kelola mandum-mandum kulét putéh alias Cina. Maka han teubeudôh Aceh, teutap Aceh jiteupeue pahlawan-pahlawan. Islam nyang paleng kuat that empat di Aceh. Seurumoh Meukah. Meukah Arab, seurumoh Meukah Aceh empat lom. Jadi jithée lé kafé Aceh. Jithée lé donya. Peukara Aceh, maka ureueng Aceh han jipeubeudoh bansa Aceh. Han jipeubeudoh ureueng Aceh. Pakon han jipoh nyoe, jipoh nyoe kon keuneuk miké HAM ngon donya, jiruwah dan mandum na uruek. Nyoe pih bah teuntra-teuntra TNI pih, bah peulisi-peulisi pih hana awak jih di awak Indonesia pih hana jiteupeue, hana sadar. Neukalon keudroe na. Soe nyang peukaru Cina nyan? Trok di Aceh, trok Pulo Jawa, trok teumpat saja. Karena awak jih tem saboh droe. Perang awak jih leubeh keujam daripada perang tanyoe. Perang tanyoe budé deuh, perang awak jih hana deuh, perang ngon péng. Nyoe beuna tasadari droe teuh uroe nyoe. Maka geutanyoe tapih, geutanyoe tateupeue uroe nyoe, tapeubleuet mata bansa, tapeubleuet rakan-rakan uroe nyoe, tapeuleumah ata nyan. Ka geuteupeue, tapi tatok-tok bahu beudôh kiban jalan keuluwa jih. Beusaban-saban tabantu-bantu uroe nyoe. Na lôn keumampuan uroe nyoe jak bantu. Cara nyang beudeh. Peugöt lapangan keureuja. Hai peumimpin lôn meutuwah. Hai bansa lôn meutuwah, peugöt lapangan keureuja. Nyang na lapangan keureuja jinoe cit dapu arang. Putra na lapangan keureuja na. Padahai pabrik, bubena pabrik na. Hasil mantong, sithon mantong icok uroe nyoe dipeugöt bupati tapeugah. Bupati uroe nyoe jiplah anggaran tiep-tiep thon di na. Mungkin nyang minim mantong bèk tapeugah nyang rayeuk-rayeuk that. Nyang minim-minim mantong. Tiep-tiep thon saboh peugöt lapangan keureuja staf kabupaten. 5 thon iduek, limong boh. Man padum ploh thon ka, 15 thon tapeugah, bèk tapeugah 20 thon. Putra nyang tanyoe rasa uroe nyoe. Seudeh that-that syedara-syedara tanyoe di Malaya, pat geukeureuja kadang-kadang bangunan. Geutinggai aneuk, geutinggai peurumoh geuh. Meuninggai aneuk kadang-kadang hanjeuet meuguwoe. Nyang geuteumé meuteumiyueb. Nyoe payah tateupiké uroe nyoe. Apabila droeneuh, ureueng droeneuh, hai aduen-aduen meutuwah, hai bupati-bupati, hai gubernur-gubernur uroe nyoe neuduek inan tapi neuingat keu bansa. Nyoe peujuangan bansa Aceh, ureueng droeneuh seunang neuduek bak dewan. Neupajoh gaji trok 20 juta, 30 juta. Di kamoe uroe nyoe hareuta kamoe payah meuteulakée bayeue uroe nyoe hana pat neubayeue. Darah lôn, darah aneuk lôn, darah keureunci lôn uroe nyoe neubayeue siat. Bèk neuseunang-seunang uroe nyoe deungon keupeuntengan droeneuh, keupeuntengan saboh KK, saboh keulompok neuh. Ngon rôh darah keureunci lôn uroe nyoe, ngon rôh darah bansa lôn uroe nyoe. Nyoe payah neusadari. Maka peureulèe tanyoe udép sari maté beusajan sikrek kafan saboh keurunda. Beusaban-saban uroe nyoe tateumiké. Ureueng nyan bansa Aceh pih, ureueng nyan maté keu cit. Maka tanyoe rakyat uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe jak tasaboh droe teuh. Bèk yo na. Jak taduek. Bansa Aceh nyang meuduek lakèe meuduek uroe nyoe. Bèk kon keulompok nyang lakèe meuduek, kon keulompok partai lakèe meuduek, bansa Aceh lakèe meuduek uroe nyoe. Selesaikan siat peue nyang na neupeugah. Tiep-tiep 5 thon ka neupeugah peukara UU PA, peuék bendera, meumeurdeka nanggroe. Hai kamoe hana meurdeka, bèk hana meudaleh pih rakyat kamoe. Kamoe seulaku rakyat hana meudaleh. Peumeurdeka lé lapangan keureuja kamoe. Teungoh moto-moto tank meubloe. Budi, moto-moto tank meubloe, teungoh peusawat meubloe. Tapi uroe nyoe lapangan keureuja hana ipeugöt. Biar wéh ueh tanyoe bansa Aceh, biar bèk kaya, bèk seunang ureueng Aceh, nyan ban ditarget lé kafé nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, alhamdulillah. Tapeugah keudroe lapangan keureuja, peue tapreh lom bak ureueng sot-sot muka sot-sot nyang na meugantoe merek sagai. Tapeugah keudroe, teuk nyoe kan hana bangai-bangai that cit di tanyoe. Kon taturi sahoe droe, kon tatu'oh geutanyoe uroe nyoe. Ya, meunan nyang peunteng beukeuntungan uroe nyoe keu bansa, keu nanggroe, keu agama. Ka abéh rot nan sagai uroe nyoe. Oh, uroe nyoe nyang ka lheueh takalon uroe nyoe berarti putra nyang ka ipeulaku berarti sian jeuet keu buet nyang meunan. Jadi uroe nyoe tanyoe bèk lé tabahas masalah peukara uroe nyoe oknum-oknum nyang hana disayang keupada bansa, nyang hana dicinta keupada bansa, nyang hana diboh yum keupada bansa. Jadi rugoe geutanyoe uroe nyoe untuk tajeulaskan masalah peukara oknum-oknum nyang hana meutanggong jaweueb keu bansa, keu nanggroe, keu agama. Bagi lôn rugoe, gagal. Karena geutanyoe uroe nyoe, adoh tapeutupat uroe nyoe, peunjajah nyang na sajan droe uroe nyoe malah talindong lom, han tateujeuet lét. Meunyoe talét, maté mai di woe lé. Nyoe uroe nyoe peureulée sutradara uroe nyoe nyang tapeureulée dalam nanggroe uroe nyoe pakon. Sipo nyoe ka lheueh iduek, sipo jéh ka lheueh iduek. Peue tateunyok-teunyok lom muka sana dali capih. Nyan maklum meunan sang kurasa. Karena uroe nyoe untuk ukeue nyan tapike pikiran nyang sehat mantong. Oh, bak lôn na keureuja, nyoe bagian putra si. Oh, laôt, keureuja bagian laôt ju ilée nyang meunan pak-pak nyang jeuet. Nyang penting watée tapeubuet beujeuet keu buet nyang meunan. Bék sia-sia, bék rugoe nyang meunan. Ka useuha. Bék uroe nyoe dimanfaatkan aneuk bansa geutanyoe, yue cok sabu-sabu keudeh u Malaya, yue cok sabu-sabu keudeh u Thailand. Meumanyét hana mupat neugara ju padub uroe nyang ka u likot takorban lom neugara ju di Thailand deh. Sidroe ka dimé lam peunjara, dua droe teuk beurati ka igrôp lam laôt. Nyang digrôp lam laôt watée itimbak. Nyan hana meuho dua droe teuk awaknyan. Karena pakon? Na dihubong lôn daripada adoe jih di tanoh Seumeunanjong, dihubong lôn nyang meunan. Ya, jadi makanya uroe nyoe bansa geutanyoe uroe nyoe, karena geutanyoe lalée bak tapeugah haba, aneuk i sampéng rumoh sidroe keu sidroe ipakée buet gob untuk ipeugét keu tumbal, ya meunan. Jadi makanya uroe nyoe adak jeuet pike pikiran nyang sehat untuk akan ukeue ci meujroh-jroh peugét hubungan sabe keudroe-droe uroe nyoe nyang meunan. Bék lé tatunyok po nyoe, bék lé tatunyok po jéh, jak saban-saban. Ya, meunan kurasa ilôn sang lagée nyan. Jroh Teungku Azhar Khan teumeung geunaséh. Jroh lagée nyan. Lanjut ju rakan-rakan laén. Lam Lungkiek silakan. Neubuka mic. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ilôn pih baru lôn éh tanyoe di Pasir kan, gohlom meuho. Neutambong ilée bak Abu Granat, bunoe Abu Granat ka geukoh lé Abang Azhar. Neutambong beu utoe ju Abu Granat, beumeungarah. Gét, jroh. Lanjut Abu Granat. Maka uroe nyoe tapeureulée, maka uroe nyoe beutapeureulée droe di uroe nyoe beutasadari droe teuh bahwa geutanyoe uroe nyoe ureuëng Aceh na nanggroe teuh, na teumpat teuh, na hak geutanyoe untuk berbicara, na hak geutanyoe untuk peugah haba, na hak geutanyoe untuk meunantang ateueh nama hana beutôi. Maka peureulée uroe nyoe bansa lôn neupeusaboh droe teuh. Tajak kaya tajak tanyong bak awak jih. Hak ék kaselesaikan peukara uroe nyoe bék kabi lé uroe nyoe omong-omong awak kah. Aminah keudeh, le that bansa Aceh. Duek lom keulayi, piléh sidroe peumimpin. Nyan wali nanggroe Marmut nyan, cok paspor peugét kirém nanggroe droe. Cok paspor kirém peugét nanggroe, puwoe nanggroe droe. Pulang lom keulayi bak ulama, nyan tinggai piléh bak ulama teuk nyang geupeuduek. Nyan ban. Tapi apabila mantong jih inan jiduek, anco. Phak luyak ateueh leubeh lom bak awai nyang tanyoe rasa. Hana meudaleh nyoe takira uroe nyoe nyang lôn politik lôn uroe nyoe nyang ka lheueh meusaréng uroe nyoe nyan hana keuputusan peukara bak Indonesia. Peukara jih urusan bak Marmut. Nyan urusan jih sagai. Nyoe Indonesia uroe nyoe ka jibi mandum putra nyang permintaan baroesa. Tapi ka jibungkôh lé jih, jijok keudeh lom Jakarta, itu ipeujeuet keu péng, ipeugét keu jabatan, ipeugét keu saboh keulompok sagai. Itu keupeuntengan saboh keulompok sagai. Hana peureulée tahu keu bansa Aceh, hana peureulée tahu keu ureuëng-ureuëng nyang laén. Peureulée keu awak droe sagai, keu saboh keulompok sagai. Bansa boh nanggroe Aceh jih that bangai. Geutanyoe meunyoe nyan taboh keumbali. Nyang ban, uroe nyoe sidroe tatimang keu jih, gara-gara jih sidroe wéh weueh teuh bansa Aceh mandum, trok bak aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe ka meumang. Maka uroe nyoe peureulée nyang mulia peusaboh droe teuh uroe nyoe pinah jih lé siat. Keuneuk peugah jih piléh peumimpin nyang laén. Peuduek wali nyang beutôi-beutôi nyang teumike keu bansa, keu agama, keu nanggroe. Tapeugah lom peukara keu nanggroe, keu rakyat. Nyoe uroe nyoe beutasadari droe teuh. Jak udeb tari maté beusajan sikrek kapan saboh keureudah. Barokon tatem ru darah uroe nyoe. Nyoe bagi ureuëng Aceh Merdeka. Barokon tatem ru darah uroe nyoe tamuprang. Tapi trok bak sidroe jih nyan susah tanyoe, gara-gara jih ribet tanyoe bina acara ribet ka. Tapi keudroe-droe deungon teupayah. Nyan ban. Uroe nyoe na sadar na. Jak piléh tipak, jak cok jih peuduek luwa lé siat. Cok paspor peugét kirém nanggroe keudeh. Piléh laén ngon wali droe teuh. Peue keuh na teupeuduek soe teungoh, peue na teupeuduek Mualem, peue na teupeuduek Banajar, peue na teupeuduek soe na teupeuduek, ada nama nyang beutôi-beutôi jeuet keu bansa Aceh, nyang beutôi-beutôi geuseumiké keu rakyat, geuseumiké keu bansa, geuseumiké keu agama, keu nanggroe, keu bansa, nyan hana meudaleh. Soe nyang duek jeuet, hana meudaleh. Meunan ka soe jeuet. Bah ureueng droeneuh duek inan pih jeuet. Bah partai bui poh wali keuneuk duek inan pih jeuet. Asai bansa Aceh nyang beutôi-beutôi geuseumiké keu rakyat, keu agama, keu bansa, keu nanggroe. Hana meudaleh. Tapi uroe nyoe